Kita saluhna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di bagasan parminggota sadarion, naing takas ihutonota, hobartu program ni Huria, marhite panitia, pesta pembangunan pengadaan rumah dinas Padita. Jala sadarion, sahat matutu giliran ni kreativitas sian tonga-tonga ni parhalado, alani i tung takas mahita pahutihut aka amang dohot tamuinang lumobi bohita rak manupahi asa anggiat marhite programon boi tulus saut aka napinarsita ni Huriana di tahun 2024. Asa dohonom ma tuhita saluhna burung nuri burung merpati terbang tinggi jauh melayang. Jika ingin terhibur hati, lihatlah parhalado akan berdendang. Angkat beban terasa ringan, itu karena ada kekompakan. Jika tidak keberatan, bolehlah sumbang datang ke depan. Rap, mempersolio mahita.
Puji Tuhan, maula tema di pasahat rohanami tu saluhuna amanami inanami ruas ni huria naung pasidohot makalasson kreativitas ni binuat-binuaton ni para halado anggiat ma saluhut na kapanupahyo munai di pasu-pasu tu hatta bui tulus akan asinakapan ni huriata lam tu majuna lam tu ulina jala lam tu denggan atong sikaknya kanong pinasahak muna tu hatta mana masu-masu saluhut akan nani ulan ni tangam muna saya ditabay dia hamu rezeki marhiti akan nani ulan muna si kanupari tu hatta mana masu-masu mau lihat yang madita saluhut na. Shalom, horas madihita saluhutna. Hurian itu hata ala mulata nama parminggota martangyang nahohom mahita di bagasan rohata be martangyang mahita. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Marlos miroha kita dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay iba na do mangenet patu sian jorgong. Say do pakon maahu jala asiro hamdiahu, ay pujung jala nadangol doahu. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku, ale de bataku, marhaposan tu hodo au, sayunang paila au. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon ni si bolisi.
Say padungo mahami marhite-hite todim na badiay. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alay asa monang hami sahat ro di ujung. Jala asa mardame hami saleleng di tanoon. Pai masahat hami Tuhan uluan na sorasuda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita. Sarajay mamataki, manakasi dalami, say patinggil bingolhi, tumangiwan hatami. Dohot ang aking lahi, narmadyaman na turi. Dohot pat sanay tokto, madalani dalan mo. Tatangihon mapatik di debata ima sian patik perjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik perjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dan jadi ngadaonmu dan jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dan jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ai hona uhum na dosugut akan namarsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinaonom ari maulahamu nasa siulaon muna alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam ai dinaonom ari do ditopa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangaponmu do natorasmu asa mertua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unang ho mamunu. Patik papituhon unak ho mangalakop. Patik pawaluhon unak ho manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan mujolma. Patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringo tu patik nasapului ondo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo nasohatu dosan jala parimas. Siluluhon do dosan yama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton. Pinoparni akan nasogoroha diahu. Alai asido rohaku diakan nama ribu-ribu. Akan nama holong ni roha diahu. Naso mangalaosi patiki rap mangidogogo mahita laho mangulahon naho barto patihi ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon naho barto patimi amen marede hita.
poti ma dosa tanagodangi diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan sito panasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akana hula hami marhite sian pangalaw sion nami di patikmo. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami na roai. Nang sian pakatayon nami na soture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alay natarsol-sol bagi dohami nuaeng ala ni i. Asima roham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suru matodi parbadia tu rohanami be. Asa tarbahen hami manguluiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda. Na pinarbagabagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laos tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Ala ni pangalaw siota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang paritean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Maredehita. Pista sa dapoto Tuhanmu, nasa nahuraw sa'y buhat tusin. Tupamoda na paundo rohamu, asa tiur sa sudir mo gasni. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel diari minggu taon iman natar surat sian sada korin sada mamuka mai sian ayat 10 walu sahat rodi ayat 25 tajahama marsikat sorin hami mana parjolo alai di ayat na parpudi i ra mahita. Ai haoton dohata nataringot tusulangi di rohani akan nalaho mago. Alai hagogoon ni debata doi dihita na dapotan haluaon. Di dia manabisuk, di dia masih boto surat, di dia ma parsinabul di tanoon, dagabe haoton habisuhon di portibion di bahen debata. Ay na mangido tada do anggo halak Yahudi, jala mangalului habisuho do ia halak Junani. Alai diakan na terjowi, nang Yahudi, nang Junani, gabe hagogoon ni debatado habisuhon ni debatado Kristusi, rak mahita. Ayu bisuk do haoton ni debata asa aka jolma. Jala gumogo do hagaleon ni debata asa aka jolmai. Ima sahatna. Martua do akan natumangihon hata ni debata. Jala naupeopsa. Amen. Maredehita.
dakon maha porseao tai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehoba, ido ama pergogo naso hatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba nasasadai, iman tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia, andorang suah bubuhan. Ido tuhatan na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, la hundul tu siamun di debata Jehoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, do dihasesani dosa, do dihatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigema ede puji-pujian sian punguan inahana, diuduti mamuse dohot punguan ina Debora.
Tabegema tikting namasa di mingguta sadarion. Shalom madihita mangina. Selamat hari Minggu madihita salahutna. Tapayuti hutma tikting nama ragam di Minggu 3 Maret 2024. Nomor sada guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadario 5 minggu okuli lapatanna. Saitong do mangaranapi mataku do pak Jahuba. Topik Minggu Sudeng gando patik ni Jahoba. Napa duahon kelompok kortu hari Minggu 10 Maret 2024. Pitu 30 wib ina Hanna, ina Deborah, ama Jericho remaja. 10 wib ina Esther, ina Kamis, ama Huria, ama Salom. 10 pitu wib NHKBP. Napa toluhon ibadah Minggu pukul 7.30 wib di tanggal 10 Maret 2024 nanengro kita memakai bahasa Batak. Napa waton pertanyaan sektor hari Selasa tanggal 5 Maret Korintus Mangulun Judea keluarga A C Tampu Bolon Boru Siregar alamat Gang Makam Dohot Mangapuli. Kanaan keluarga Situa Espardere Boru Sinaga Kampung Setu. Efesus keluarga Sintuaji Malau Boru Sihite Gereja Lantai Sada. Galatia keluarga JP Sibarani Boru Sitorus Jalan Dongkal. Filipi keluarga Sintua HM Manurung Boru Sihombing Nahinan. Sopamar Wasada nomor 10 pitu. Di hari Rabu 6 Maret Sion keluarga U Mahulai Boru Sidabutar Jalan Bakti Abri Gang Saud. Petania keluarga Nyonya Simatupang Sintua P Boru Sirait. Komplek DP Nereri Jalan Pemancar 5 nomor 2. Roma keluarga A Silaban Boru Purba Gang Ripan nomor 100 Opaksia RT 0105. Nasaret keluarga Sintua SB Manurung Boru Marpaung Gang Hasan. Klose keluarga J Tampu Bolon Boru Sitindaun Gang Masjid. Bethlehem keluarga S Syagian Boru Sinaga Jati Jajar Sada RT 03 RW Tolu. Nababi Tuhon di Minggu sadarion patu paun nihuriat tado acara pangapuli untuk keluarga Huta Barat Boru Nenggolan siala parmoding ni inang Nyonya Nenggolan Boru Sihombing di sektor Efesus. Tapatu pamai dung sipul kebaktian pukul 10 wib nomor 8 tikting marbagas ting-ting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perdongan saripeon ma Diki Apriandi Raja Guguk anak ni halak amata hasudungan Raja Guguk nahinan tubuni halak inata Nurlinda Boru Simanulang alamat Kampung Babakan RT 03 RW 05 nomor 42 Kelurahan Curug Cimanggis Depok Jawa Barat. Huria HKBP Reso Cimanggis Dohot Orwana El Pridaul Uli Arta Boru Sirait Boru Nihalak Amata
Alfred Sirait Nahinan, Tubuni Halakinatta Sarina Boru Huta Barat, alamat Perumahan Bumi Agung Permai Blok D22 nomor 3 RT Onom RW 14 Kota Serang Provinsi Banten. Ruas ni HKBP Serang Resort Serang Banten. Terpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 pukul 8 WIB. Naing macalo pasu-pasu pardongan sari peonma Ricard Rianto Manulang, anak ni halak amat tabi Manulang Nahinan, tubuh ni halak inatta Boru Aritonang, alamat Kampung Sindang Karsa, RT 05 RW 10 nomor 14 Sukamaju Baru, Tapos, Depok. Huria HKBP Cimanggis Reso Cimanggis, Dohot Orwana, Clara Meyelda Boru Manihuruk Boru ni halak amata Ka Manihuruk Nahinan, Tubuni halak inatta Ha Boru Haloho, alamat Jalan Jeruk nomor 10 Perumnas BSP Lubuk Pakam. Huria HKBP Moria Resort Moria Distrik 20 Sia Deli Serdang, terpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 pukul 10 WIB. Napa siahon pilihan bulanan dohot yuran diakonia sosial. Mauliatema di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahat ton pilihan bulanan na dohot yuran diakonia sosial 1 bulan Maret 2024. Tuaka naso pasahaton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatos sa ganupulan tuhuria marahite parhalado tabi pasapuluhon soso asa madohoti punguan lansia marahite tik tingon husosoi hamima sudi ruas nihuria naung lanjut usia manang lansia nama rumur 60 tahun tugijang asaro mahita amang dohot inang lahoma dohoti parpunguan ni lansia nihuriata imana di patu paganup ari Selasa pukul 15 WIB maringanan di gereja Riyama Hita Maddohotisa 10 sada torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 25 Februari 2024 830 halak 12 ruas nama ulang tahun kelahiran 20 halak ulang tahun pernikahan 5 keluarga Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan periode tanggal 26 Februari 1 Maret 2024. Hatani dewata napasikopan lasni rohamuna tara surat di Pesalmen 20 ayat 5. Sai dilehon matuho sisubut roham jalab di pasaut nasa sakapmi. Nomor 10 pilihan iuran diakonia sosial. Toropna pasahaton pilihan iuran diakonia sosial huria di Bagasan Mingguan 5 kepala keluarga godangna Rp725.000 14 pilihan bulanan dohot tahunan. Toropna pasahaton pilihan bulanan dohot tahunan di Bagasan Mingguan 5 kepala keluarga gudangna Rp1.150.000 15 keuangan huria 10.750.150 rupiah. Pembangunan 1.245.600 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 7.250.000
Rp7.250.000, jumlah 10 juta 310 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi kapeliani asa dihubungi matu parhalado radido hami padenggaton songonima tikting nama sadohot si pamasaon di tonga-tongani huriata sai di pasu-pasu tu hatta mapeliani bayan sangap di goarna. Tabegema ede puji-pujian nasino rahon ni ama Jeriko diuduti mano muse dohot NHKBP.
Tapuji matuhata marede mahita laos tapapunguma peleata sadaa dohot sadabe. Oh Yesus Tuhan kami, Santa kami, kasih Roh di kami, Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus tajaloma barita nauli di Minggu Sadarion di enet
Sian buku pesalmen biddu 10 sia ayat 8 rodi ayat 15 takas mata payhutihut. Sundeng gaddo patik ni Jahoba tau si pasabam roha. Sitong do panidangyon ni Jahoba dipabisuk do natobok marroha. Tigordo patik ni Jahoba akka si palas roha. Pitado patik ni Jahoba dipatiur do parnidaan. Pitani parsobaun tu Jahoba do nahot totong. Hasito ngado akka uhum ni Jahoba tigordo sudena. Umargado akai sian mas doho sian sere palaki nagodang situtu. Tumonggi do akai sian situak niloba dohot tanggule. Naposompe dapotan si paingo do hinorhon ni. Godang do upani na mangaraduti akai. Tungi se mauboto akka haliluon. Saise sama dohot dosa akka nasuhuboto. Palua mahuhut na posom sian akka hagidjangon ni roha. Asa unang ahu dirajai. Disipe asa lias jalabotor ahu sian pangalaw sion nagodangi. Ope sailomo maroham diakahata ni pamangaki. Dohot dipakatayon ni rohaki tujulo ni bohim. Ale Jahoba partano bato aku. Dohot siluluhon aho. Ido sahakna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Albert Einstein, penemu teori relativitas, madok, religion without science is blind. Science without religion is paralyzed. Agama tanpa ilmu pengetahuan adalah buta. Ilmu pengetahuan tanpa agama adalah lumpuh. Artinya harus seimbang. Ilmuwan akan meneliti alam. Ahli psikologi akan meneliti sifat-sifat manusia. Tapi kedua ini akan mendapatkan kesimpulan yang keliru apabila dia tidak berdasar kepada firman Tuhan. Jadi di atas ni saluhut akapar binotoan na adong di tanoon asatung sahat ibana tu hasisikop dohot tu integritasna ikon pasidohot seimbang dohot hatani dewata sahat tu ibana. Alataboto takas tujuan ni sudi penelitian pengetahuan ima Tuhan debata dirita sadiri dohot akana di humaliakit. Penelitian apapun yang dikerjakan oleh pengetahuan di tengah-tengah dunia ini tujuannya adalah Tuhan Allah dan tentang diri kita sendiri dan juga alam semesta. Alani ido asatung bui hita terdidik sahatu keutuhan manang integritas nakaning paling tidak ikut tak kuasai tolu bukuon. Buku alam, buku tentang manusia dan buku Alkitab atau tentang firman Tuhan. 3 buku ini harus kita kuasai, harus kita miliki dan kita gunakan secara seimbang satu dengan yang lain. Sianima tabereng akka amang dohotinang dipakat tidak konon di parpesalmen di bidu 10 siaon taringo tu hata ni debata patik ni debata lomo ni rohani debata dohot nasa tona nasian Tuhan debata. Ada banyak istilah yang dia pakai, kadang disebut firman Tuhan, Taurat Tuhan, atau perintah Tuhan, atau titah Tuhan secara bergantian. Tapi intinya itu semua adalah firman Tuhan. Ido ubaina tema ni mingguta sadarion sundeng gaddo patik ni Jahoba. Firman Tuhan itu sempurna. Asal laus odo nanang parwahonota siatur pohon huwal hami adong tulu hal nanang odol hono. Na parjolo ima sundeng gando patik ni Jahoba. Firman Tuhan itu sempurna. Mulai dok sempurna ibarat galas diisi aik full sahat tu gijang dan adong nanggo sautik pes-pes manang ruangan na kosong di galasi. Jadi firman Tuhan
patik ni debata didok sundenggan atau sempurna, tidak ada yang kurang di sana. Molo tajahan naking epistel, seandainya pun molotung pe adong haoto on ni debata ubisu do peisian habisuhon ni jolma. Seandainya pun ada kebodohan Allah, seandainya ada, itu pun kebodohan Allah itu pun jauh lebih pintar dari hikmat manusia. Sekalipun seandainya ada kelemahan Allah jauh lebih kuat daripada kekuatan manusia. Omma bukti bahwa sundeng gado patik ni Jehovah. Firman Tuhan itu sempurna. Tabuka maju 2 Timotius pasal 3 ayat 10 onom. 2 Timotius bidu 3 ayat 10 onom tu 10 pitu. Didok sonon. Ainasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamodai mamisang pauliulihon manogunogu di bagasan hati goran asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaun nadengga. Segala tulisan yang ada di dalam buku ini diilhamkan oleh Allah kepada orang percaya lalu dicatat, yang bermanfaat untuk menegur, menasihati, menyatakan kesalahan, mendidik kita dalam kebenaran supaya kita sempurna dalam melakukan perbuatan baik. Jadi dalam lahu menuju tu hari pason ikondo mak parsiajari jala mak kangoluhon hatani debata di bagasan ngoluna imana tersurat di Bibil tau. Alani ido ikon adong dihita panguluyon mangulu di bagasan patik ni debata. Molo taboto do sundenggan patik ni Jehovah mangulu ma di bagasan ni. Jikalau kita tahu firman Tuhan itu sempurna, maka hiduplah dalam firman Tuhan. Halak Batak terkenal do aka halak nataratur, maratur. Orang Batak itu terkenal dengan hidup yang teratur. Dak kinata ala dingulu ni halak Batak mulai siam mekmet pe ngadiajari lahu mangulahon patik aturan di tonga-tonga ni ngolun. Tikidak danak halak Batak ngai terhatop na tuana mabain peraturan unang. Goda kian unang majak itu tu si, unang keluar hosiat tangga, unang turuk hosiat tanggai, sudah unang. Tungpe molo secara psikologi, perkembangan psikologi anak katanya jangan terlalu banyak jangan kepada anak-anak karena bisa menekan kemampuan dia dan kreativitasnya. Tapi di satu sisi orang Batak menghidupi ini dan hasilnya benar. Gabe jol mana maratur. Tikidak danak say godang dohata unangan. Dung beranjak remaja manang naposo bulung ibana ngagati paraturanna gabe tokka. Ibu tamu do tokka pantang tahu pantang tokka do majarum borngin apa aduh bahasa Indonesia menjahit malam-malam, pantang menjahit malam. Tokka do dohonon gowarni bapak nidongan. Dulu kalau ada orang berantem ditulis nama bapak kita di tanah, diinjak-injak, sakit banget hati ini. Sugu hero ka. Mulai surat donga majo guardi bapak ni baitano. Ide-ide gimana guardi bapak ni baon. Besugu hero. Neng do nilotak penulu neng. Ala ya jari tokka do memang madok. Tokka do madok guarni tulang. Ya, paman tulang. Neng guari tulang nanin. Tokka do dohonon guarni inang bao. Anggo sunangon sunang go guarna bet. Ngamar sitiupan na marinang bao. Halo inang bao ngahin na beto. Muna julo katok ka doy. Tu ding ding do makatay. Ding ding suku jo ngamangan. Inna do ka.
Sarua doh marsimatua. Tokkado mardalan padua-dua nama riboto. Pantang berduaan nama rito. Sekarang kebablasan. Ito gua nih nalomo-lomo na titona. HP mo lo dihialak batak takas doi tokka. Pantang berduaan ya maksud saya. Dung lemagu dak kiton jadi orang dewasa berkeluarga berubah peraturannya. Naso jadi sirang, naso jadi dohonon, naso jadi buaton, naso jadi pakeon. Jadi mulai dari unang, toka, naso jadi kehidupan kita itu mulai dari kecil sudah terbiasa dengan peraturan dan perintah. Hasilnya orang Batak itu memang orang-orang yang teratur. Lebih dari itulah, kalau peraturan dunia ini bisa membuat hidupmu teratur, lebih dari itu, lebih sianido pe patik ni Jehovah, patik ni debata, mabaing ngulu tahun menuju tu integritas manang keutuhan senakani menuju tu hari pasang. Ido ubaina los oma paduahon, akanabui bahenon ni patik ni debata tungolutta. Patik ni debatai didok si palas roha, si pasabam roha, mangalehon parbinotoan, tuakana tubuk memberi hikmat kepada orang yang kurang pengalaman, dungi si patiur parnidaan. Jadi firman Tuhan atau Taurat Tuhan itu benar-benar bisa membuat kita dapat menyejukkan jiwa, menyukakan hati, membuat mata bercahaya, bersemangat dan memperoleh hikmat untuk menambah pengalaman. Bahkan saking berharganya firman Tuhan, didok di ayat 10 sada nakaningan di ayat 10 sada hujahon tu hita saluhutna umar gado akai sian mas dohot sian sere palaki nagodang situtu. Dia itu lebih berharga kalau disebut sere palaki, emas yang paling tua. Dia lebih berharga dari emas tua. Tumonggi do akaisian situa niloba doho tanggule. Dia itu lebih manis daripada madu, dari tetesan madu dari sarang lebah. Jadi tanggule itu tanggule tetesan madu dari sarang lebah langsung, artinya ori, benar-benar yang asli. Maka kalau kita menerima firman Tuhan, kita itu memperoleh yang ori bukan yang KW. Tuhan kasih yang paling berharga, yang paling manis bagi kita. Alani ido tung tajalo ma hatani debata dohot patikna asatung boy tutu di pasabam rohata. Tabereng majoda outsura soala adong hatani debata ngagudang siya kitaw nalilu. Rosahi misal na topu tu pamatang taon moding natahaholongi moloso hatani debata nasa hatu hita ngahatop piak kitaw lilu. Alay tuani do adong hatani debata omba napasabam rohata, menyejukkan hati, menyukakan jiwa dan juga membuat mata kita bercahaya, dapat melihat dengan terang mana jalan yang dikehendaki Tuhan dan mana yang tidak, mana yang patut untuk diucapkan, mana yang tidak. Songoni mangulu to diuluhon molo mangulu hita di bagasan hatani debata. Napatuluhon om mana parpudi. Akahalak nama jalo hatani debata dohot patiknya debata mangulu doi di bagasan biar mida debata. Dia akan hidup takut akan Tuhan. Orang yang hidup takut akan Tuhan, dia pasti akan senantiasa merindukan firman dan dia akan tunjukkan dalam peribadahannya. Jadi molo tadok hita halak nama biar mida Jehovah patarida honot todoi ditiki beribadah gak bisa halak na daulat kita. Kalau kita takut kepada Tuhan, kita dapat tunjukkan itu lewat peribadahan kita. Kita akan duduk dengan perasaan Tuhan, aku tidak layak duduk di sini, jikalau bukan karena kasih setiamu. Maka
Oleh karena itu tidak mungkin orang yang takut akan Tuhan ketika dia beribadah, dia sibuk dengan HP-nya, dia tertidur di kursinya, dia berbicara dengan teman-temannya, dia keluar masuk dari gereja. Karena dia tahu, dia takut akan Tuhan, maka dia akan duduk dengan tenang, berusaha fokus kepada setiap firman dan nyanyian untuk melantunkan pujian, menyenjatkan doa kepada Tuhan Allah. Itu orang yang takut akan Tuhan, pasti kelihatan dari cara dia beribadah. Orang yang takut akan Tuhan, saya sebutkan di awal, dia pasti merindukan firman-Nya setiap hari. Saya totong doi masih hol di hatani debata, jadi molo adong bibel na jabu, dang hola pajanga bebi beli di jabuna, alai dihangoluhod doi ganupari tonga-tonga ni ngolunga. Asa unang songon barita mardonga podei, ya adong barita padita panako sedok, hebigyawi padita manako sedok. Habis ibadah minggu songonon, adong ruasi suami istri mengajak paditai mangan tujabuna, makan siang. Suami istri ini keluarga yang mapan lah dan berada. Dong saha dijabui dibereng paditai do, dipiakon amatai bibil nai di meja makan. Najonok tuhudulan ni paditai mangam manasida tabuhia di bael lopanna warna pe keluarga namapan sude anten apa namanya peralatan makannya na arga-arga itu karena bagaki piring na pe ko dua tangan mane alani borakna sedok na pe songoni alani bagakna dohot argan songoni mahalaki mangan dung saya mangan main course-nya, makanan utamanya neng masuk nama tong tu puding laoma membuat puding sian kulkas ditiki dibuat ibana pudingi ditiup paditai sedokos sada Roma inatai membuat pudingi dongi di dalang halaki ma pudingon saya. Oke, ceritanya selesai makan mula ma paditai melanjutkan pelayanan mangapuli dung saya minggu kan jadi lama. Kalau mula paditai, Roma inatai, diberesin itu meja makan, diberesin, dibereng gimana? Mago sedok sada, sedok ni padita, hola garpu disi, sedok makadang isi, dibereng gimana sudi, dangadong, tu di dolau sedoki, hebat mapadita ni narani bana, do apalah sedok petakok inne bana. Mololomonya rohane sedoki bejalo oleh penanggo sa pasang inarwani natai diberesin itu tempat makan yang ada di meja. Songoni ma di bagasa rohana tartanom paditai manako sedok makanna. Ari rabunai partangyangan, roy bana tu partangyangan inat taon. Paditai ro tu si marjamita paditai anggup inatai di bagasa rohana. Nagoda katam panako doho sedok maka kupita kohodo inna ibana bagasa rohana merdu saya ibana selama marjamita paditai anggo ma jamita marbiluak inna ibana habe do apalah sedok pe tako omu idi bagasa rohani natai menggerutu saja dalam hati songoni may ibana sa minggui merdu sai asal jupang do paditai manang taringo tu paditai panako sedok inna rohani ma. Hari Minggu mak dapat minggu berikutnya amatai na teneng lau tu gereja perlu bibel dibuat ma bibel na di meja nakengane ditiki buat mejon bibel ne mejon asing jutul lina rohana ibu tahu do jutul apa sih songono ni bana dang rata hadon narohana ibu kama sedok makani do na menguji do paditai artinya mulai minggu sampai ke minggu Alkitab itu nggak pernah dibuka. Merdusai natai HP isi do sedoki. Holan ala nasohyai mana majaha bibelna. Tolong matuan sutung gawe pajangan bibel munai. Dah? Moloro autu jabumu mangan, hati-hati hamu arung namagon. Naneng dohonon akahalak nama biar mida debata masih holdo itu hatani debata
Setiap hari, setiap saat dia pasti merindukan firman Tuhan. Bukan hanya ketika dia kecewa, bukan hanya ketika dia sakit, terpuruk, gagal, tapi dalam setiap hal, di setiap situasi, di setiap saat dia pasti akan merindukan firman Tuhan, karena itulah kehidupannya yang menuntun dia di jalan yang benar yang dikehendaki oleh Tuhan. Atong mangulu mahamu di bagasan hata dohot patik ni Tuhan debata. Amin martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamoleteon di pasahat rohanami to depan muali Tuhan. Alanunga saor hatami di parpunguan nami di minggu sadarion. Tutu ali Tuhan sundeng gando patikmu hatamu nagabe hanguluan nami. Alani i naing ma hujakon hami jalahu hanguluho kami. Ai ido na tau pasabam roha si palas rohanami mangalihan parbionotoan di hatobohon nami. Jala umar gadui Tuhan sian emas dohot sere palaki nagodang situtu umar gadui ali Tuhan sian tanggule sian madu asli alani i ajari mahami asa totong say malungun hami di hatam ganu pari ganup tiki jala imana manguluhon lakkanami manguluhon ngulu nami ganup marsada-sada Tuhan debata ajari mahami asa marhite pajak konon nami dihatami gabia kahalak nama biar midaho mahami disude gulmit ni ngulu nami Tuhan marhite todim tod di porbadia urupi mahamion laho mangauhon huhut makanguluhon hatam di ngulu nami siapari Tuhan debata hodiho kami dosude ruasmon siada danak namit met sahatuakan ng umatua say homa totong na mga ramoti dohot na majagay ngulu ni nasida ganup marsada-sada Tuhan padaw nasida siyan akaparmaraan say patuduhom matuaka dalan na hinalomohon ni roham disude aka na nilakahon ni nasida pargugoya kanatoras lehon sahala wibawa dohot aka hikmat tu nasida laho mga lugahor rumatanggana di bagasan dame dohot holong huhut malaho marmudu-muduhon akayanakon poparan ng pinalumehom mutu nasida pasu-pasu Tuhan akada danak asa anggiat mangului diajar na denggan na pinasaha ni natua-tuana dohot nasian hatam padaw matuhan nasida sian elailan ni hapor tibion dohot hamajon ni zaman ilmu pengetahuan dohot teknologi na mabain nasida madaw siyakko madaw nang sian akka keluarga dohot sian natua-tuana alay naing marhapat tunon marhabiaran nasida Tuhan tu natua-tuana lumubi matuho maradopon hatam ali Tuhan debata mau lihat do di pasahat rohanami di pasu-pasum nong pinasaha mutu sudi ruasmon di bagasan nasa minggon tuakan dapotan pasu-pasu rezeki silas ni roha keberhasilan dohot aka pencapaian alani ulaon di bagasan saminggon paingot ruasmi asa sidok mau lihat nasida di sudi panari honommu di ngulu ni nasida nang aka nama kalason partabahon ni umur akan namar ulang tahun di bagasan saminggon asima roham ali Tuhan tabay di nasida gogo hahipason dohot gajang ni umur ajari nasida mamake ari-arina hobar tulomo ni roham hodiho kami donang akar wasmi namarukil natahutan dohot nahu masusa nang aka alanya kapar sahiton nasonggop nuaing tu pamatang ni nasida na pihak di podomanna manang na dipabuaton di pamatangna naro nuaing tu bagas coromon asiro ham Tuhan patuduhon mamujijatmu di tonga-tonga ni pamatang ni nasida pamalum manasa sahit patanggal parsahito sian nasida Tuhan pahipas pamatang ni ruasmi asa totong mergogo nasida manguduti aka ulaon nasiganupari di tonga-tonga ni ngoluna Tuhan debata saluhut na akan nahusakapi hami pasahat hami matuho asa homa totong na madongani hami laho pasautoni di bagasan biar midaho jalaho barma tuhatam holan marhite guarne anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiyang namion amin. Mari dihitalos tapasahat mapelian napaduahon dohot amplop pembangunan. Nama
Salutangnya kom mapeliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mito hami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na hustus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni silehon-lehom mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama namina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madihita salahutna. Pakai
So